Хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам пултӑр хаклӑ куракансем. Черетлӗ кӑларӑм тухасса куҫ пек кӗтрӗмӗр. Яш чух ҫамрӑк чух передачӑна чӗре витӗр кӑларса хатӗрлерӗмӗр. Чи малтанах Чӑваш Ен яш-кӗрӗмӗ республика, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнче еплерех ҫитӗнӳсем тунине пӗлер. Аталану таппи рубрикӑна пӑхса илер-ха. Кӑрлач уйӑхӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри чи маттур, пултаруллӑ, хастар ҫамрӑксене ятарлӑ стипендипе хавхалантарчӗ. Уйӑхсерен вӗсем 1830 тенкӗ илӗҫ. Шупашкар каччи Николай Александров ҫак списокра 22-мӗш тӑрать. 30 ҫулхи ҫамрӑк пурнӑҫне йӗрке хуралӗпе ҫыхӑнтарма пӗчӗкренех ӗмӗтленнӗ. Жеглов сӑнар паттӑрлӑхӗпе хавхаланса студент вӑхӑтне юридици институтӗнче ирттернӗ. Николай 2010 ҫултанпа Шупашкарти Шалти ӗҫсен министерствин следстви управленийӗнче тӑрӑшать. Культурӑпа искусствӑра тӑрӑшакан 77 ҫамрӑк стипендие тивӗҫнӗ. Чӑваш академи драма театрӗн ҫамрӑк актерӗсем Анна Кудряшовӑпа Василий Иванов телейлисен йышӗнче. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнчен вӗренсе тухнӑскерсем юратнӑ театрта виҫӗ ҫул вӑй хурса ӗҫлеҫҫӗ. Куракансен кӑмӑлне ҫавӑрас тесе спектакльсенчи сӑнарсене туллин уҫса параҫҫӗ. Вӗсене пӗртен-пӗрискерӗм, Авланатӑп эп, авланатӑп, Юратупа кавӑн тата ытти спектакльте курма пултаратӑр. Тепӗр стипендиат Юлия Петрова. Ҫӗрпӳри иккӗмӗш вӑтам шкулта тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлет. Вӑл ачасене географие вӗрентет. Унсӑр пуҫне экологи, геологи, тӑван тавралӑх кружокне ертсе пырать. Уйӑхсерен паракан стипенди ҫемье бюджетне пуянлатнӑшӑн савӑнать. Ҫитес вӑхӑтра хамӑр кӑларӑмра ытти стипендиатсемпе те паллаштарӑпӑр. Russian Startup кӑҫал та Раҫҫейре ҫӗнӗ проектсен авторӗсене шырарӗ. Унӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ Ӗпхӳре, Чӗмпӗрте, Шупашкарта иртрӗ. Сколковӑри Startup Village пӗтӗм тӗнчери конференцие хутшӑнма Чӑваш Енрен виҫӗ каччӑн проектне суйласа илнӗ. Мӗнех, ӑнӑҫу вӗсене! Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш шкул ачисем те пирӗн стипендиатсем пекех хастар пуласшӑн. Акӑ вӗсем пуҫарупа тухнӑ. Совет самани вӑхӑтӗнчи шкул ҫи-пуҫне, пионерсен хӗрлӗ галстукне тата дневниксене пухса музей йӗркеленӗ. Вӑл «Пирӗн атте-аннесем ҫапла вӗреннӗ» ятлӑ. Хальхи вӑхӑтра музейра утмӑла яхӑн экспонат. Кунта тетрадьсем, кӗнекесем, сӑн ӳкерчӗксем, тав хучӗсем, шкул ҫи-пуҫӗпе пионер галстукӗсем вырӑн тупнӑ. Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинчи «Престиж» вокал ансамблӗ Раҫҫейӗн тӗп хулине кайса икӗ пысӑк фестивале хутшӑнса иккӗшӗнче те сумлӑ вырӑнсем йышӑннӑ. Пӗтӗм халӑх хушшинче иртекен «Арт-караван» тата «Бегущая по волнам» фестиваль-конкурсра хутшӑнакансем савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа таврӑннӑ. Анастасия Павлова, Мария Еремеева тата София Козлова хӑйсен кӗмӗл сассисемпе «Бегущая по волнам» конкурсра лауреатсем пулнӑ. Арт-караванра вара гран-при ҫӗнсе илнӗ маттур хӗрсем. Пӗтӗм тӗнче халь чунӗпе Сочири Олимпиадӑра. Унти пысӑк концерта Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗн «Соловушки» ансамблӗ хутшӑнать. Кашни регионтан вуншар ача суйланӑ. Вӗсем Олимпиада вӗҫленнӗ чухне «Пусть всегда будет солнце», «Орлята учатся летать» юрӑсене шӑрантарӗҫ. 22-мӗш хӗллехи Олимпиада вӑййисене пур енлӗн ҫутатма Сочире пысӑк медиацентр йӗркеленӗ. Унта 2000 ытла тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗ, тӗнчери 70 телекомпани вырнаҫнӑ. Хальлӗхе вӗсен йышӗнче Ҫӗрпӳ хастарӗсем ҫук-ха. Анчах та ҫитес Олимпиадӑра Чӑваш Енри ҫамрӑк журналистсене те унта курасса шанатпӑр. Пурнӑҫ кӑсӑклӑ та хӑйне евӗр пултӑр, ачасем пӗлӳ илнипе танах пултарулӑхне те аталанччӑр теҫҫӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи шкулсенче. Ҫӗрпӳри иккӗмӗш шкулта акӑ пилӗк ҫул каялла радиоҫыхӑну йӗркеленӗ. Иртен пуҫласа каҫчен, тӑхтав вӑхӑтӗнче, вӗренекенсене ҫӗнӗ хыпарсемпе, усӑллӑ информаципе тивӗҫтереҫҫӗ. Ӑна шкул ачисем те, преподавательсем те йӗркелесе пыраҫҫӗ. Ырӑ кун, вӗренекенсем, ырӑ кун, вӗрентекенсем! Сочи хулинче иртекен Пӗтӗм тӗнчери хӗллехи 22-мӗш Олимп вӑййи малалла пырать. Олимпиада пиллӗкмӗш кун ҫеҫ пырать пулин те Раҫҫей чемпионӗсем сахал мар медальсем илме тивӗҫ пулчӗҫ. Эпир хамӑр спортсменсене ӑнӑҫу сунатпӑр. Чи малтан эфира шкул директорӗ тухать. Паянхи кӑларӑм теми – Олимпиада. Пилӗк минутра Сочири 22-мӗш Олимп вӑййисен тӗшшипе паллаштарма ӗлкӗрет. Ӑмӑрту пахалӑхӗнчен тытӑнса Олимп культуричченех. Каярах чӑвашла тата вырӑсла хыпарсем тухаҫҫӗ. Унпа вара тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Акулина Сергеева паллаштарать. Мана радио ҫинче ӗҫлени, ӗҫлени питӗ интереслӗ. Кашни япала тунӑ ҫӗрте йывӑр ӗнтӗ, анчах мана вӑл питӗ килӗшет, эпӗ питӗ хаваслӑ. Ҫав программӑсене хатӗрлетӗп тата каласа кӑтартатӑп пирӗн шкул ачисене. Радиокӑларӑмсене нумай ҫын илтеймест пулин те унӑн пӗлтерӗшӗ ҫав тери пысӑк, палӑртаҫҫӗ шкулта ӗҫлекенсем. Пӗрремӗшӗнчен, ачасем информацие ку мелпе хӑвӑртрах астуса юлма пултараҫҫӗ. Иккӗмӗшӗнчен, тавра курӑма аталантарма пулӑшакан усӑллӑ хыпар сахал мар кунта. Виҫҫӗмӗшӗнчен, тӳрех темиҫе чӗлхе вӗренеҫҫӗ. Сӑмахран, чӑваш чӗлхи кунӗ ҫывхарса пынӑ май Иван Яковлевӑн кӗнекисене чӑвашла та, вырӑсла та, акӑлчанла та вуласа параҫҫӗ. Ытларах хамӑр кӑларӑмсенче шкулта пулса иртекен пулӑмсене ҫутатса паратпӑр. Чӗлхепе, культурӑпа ҫыхӑннӑ кӑларӑмсем хатӗрлетпӗр. Пӗлтерӳсене, салам сӑмахӗсене чӑвашла калатпӑр. Тата ытларах ачасем пирӗн радиовикторинӑсем хатӗрлеме юратаҫҫӗ. Ҫак ӗҫре пире питӗ ачасем пулӑшаҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Ҫак ушкӑна пирӗн шкулти чи пултаруллӑ, чи хастар, чи маттур ачасем кӗреҫҫӗ. Сӑнав поселокӗнче вара информацие телекурав урлӑ илсе ҫитереҫҫӗ. Кунтах вӗсен телестуди, ӗҫ пӳлӗмӗсем. Студи вырӑнӗнче паян информатика пӳлӗмӗ. Телестуди кружокне виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳретӗп. Шкул хыпарӗсем кӑларӑма Саша Асанинпа ертсе пыратпӑр. Ку кружока ҫӳрени мана хамӑн пурнӑҫа журналистика профессипе ҫыхӑнтарма пулӑшать. Ачасем хӑйсем тӗллӗнех хыпарсем хатӗрлеҫҫӗ, час-часах хӑйсен шкулӗ пирки ятарлӑ фильмсем ӳкереҫҫӗ. Ҫав пултарулӑха шкул коридорӗнче сенкер экран ҫинче кунӗпех кӑтартаҫҫӗ. Сире вӑрттӑн пӗлтерес-ха, Евгений Уртюков халь Сочире. Ӑна унта кайма пирӗн патшалӑх правительстви билет парнеленине хам куртӑм. Анчах та пирӗн ҫӑлтӑр чӑн-чӑн арҫынсен уявӗ вирхӗнсе килни ҫинчен манмарӗ. Салам, ҫамрӑксем! Сирӗнпе тахҫанах тӗл пулманччӗ. Кӗҫех чӑн-чӑн ачасен кунӗ ҫывхарса килет. Паллах, вӗсем валли парнелесси ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа та хӗрсене пулӑшас терӗм. Анчах ун ҫӗнетсе пӑхар-ха, мӗнле парнесем хатӗрлеҫҫӗ вӗсем? Чӑн-чӑн арҫынсен кунӗ ҫывхарса килет. Калӑр-ха тара, эсир хӑвӑр юлташӑра мӗн парнелесшӗн? Эпӗ хамӑн упӑшкана 23 февраль ячӗпе дезодорант, туалетная вода, подарка тесе парасшӑн. Тата халь ун пекех шутласа илеймен-ха, ну ун пирки шутлатӑп тата мӗнле пулин машина евӗрлӗ парас текелесе, магнитофон, магнитола текелесе шутлатӑп. Наш валли мӗне ырӑ кӑмӑл парнелесшӗн-на. Вӑл яланах савӑнӑҫлӑ пултӑр тесе эп ӑна ӑҫта пулин илсе каятӑп. Пӗрле чӗнет. Эп юратмас обычный элементарный парнесем тума. Эп шутласа кӑларма юратап. Ну, пӗр-пӗр видео туса парап. Эпӗ хамӑн юратнӑ ҫынна духи илсе парап. Питӗ интереслӗ. Хӗрсем яланхи пекех хӑйне евӗр шутлаҫҫӗ. Эпир вара арҫынсем хамӑр мӗн кӗтетпӗр-ши? Пикесенчен мӗнле парне кӗтетӗр-ши? Мӗнле парне теме пулать? Арҫынсен тем, тем те кирли ӗнтӗ вӗсем. Машин, квартир, но савнинчен вӑл самый главный пӗрле пуласси вӑл. Урӑх ним те кирлӗ мар арҫынна. Главный пӗрле пултӑр и все. Юрать. Тавах. УАЗик, телефон Nokia кам пӗлмес? Чи лайӑх япала вӑл пӗр-пӗрне юратни. Пӗлмесен те мӗн парнелеҫ. Парне ыйтса илме ҫутханӑ. Пӗрле тӗл пулмалла та ҫитет. Планшет, конечно, кӗтеп. Планшет, компьютер, машина. Мӗн кӑна парнелемеҫҫӗ-ши? Хальхи вӑхӑтра лавккасенче темӗн те сутаҫҫӗ. Анчах хӑшӗ-пӗрисем тиркеме те май тупаҫҫӗ. Самана хӗрӳ утӑмпа аталаннӑ вӑхӑтра пурӑнакансем компьютерсӑр пӗр утӑм та тӑвасшӑн мар. Калӑпӑр, ман юлташ компьютер умӗнче питӗ нумай вӑхӑт ирттерет. Унӑн куҫӗ кантӑр тата аллисем кӑшт хускалччӑр тесе эпӗ ӑна валли шахмат вӑйне туянтӑм. Анчах вӑл ун ҫине пӑхмарӗ те шахмата калле тавӑрса пачӗ. Ҫавӑнпа та парнесене суйланӑ чух пурнӑҫра кирлӗ япалана тупма тӑрӑшмалла. Интернет уҫлӑхӗнче чуна килентерме юратакансем валли. валли хӑйне евӗрлӗ кӗтмен парне хатӗрлемелле. Модӑна пӑхӑнакансене илемлӗ тумпа савӑнтармалла. Пулӑ тытма юратакансене вара вӑлта е хуҫланакан пукан туянмалла. Ку е вӑл япалана хӑвӑр алӑпа тусассӑн парне пурне те килӗшӗ. Ну мӗнех, уява кайма эпӗ хатӗр. Хамӑн юлташсем валли парнесем илсе хутӑм. Эсир те, хаклӑ куракансем, илем кӗперӗ рубрикӑн сӗнӳсене усӑ куратӑр пуль тетӗп. Астӑвӑр, хӑвӑрпа ӑсталанӑ парнесем чи хаклисем. Хӗрсем, сире вара асӑрхаттаратӑп. Сухал хырмалли хатӗрсене пире нихӑҫантан парнелӗр. Манса кайрӗ вӗсем ҫинчен. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, Чӑваш Ен пики Сильвия Петрова кӑҫалхи Олимпиада вӑййисен символне шутласа кӑларнӑ. Тен, Лиза Зайцева ӑсталама вӗреннӗ матрешка та 2018 ҫулхи спорт вӑййисен символӗ пулса тӑрӗ. Сывлӑх сунатӑп хаклӑ куракансем, эпир паян Ирина Ильина ӳнерҫӗ патӗнче хӑнара. Пултаруллӑ хӗр тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ. Ӳкерет, тӗрлет, сӑрлать, республика шайӗнчи тӗрлӗ конкурссене те хутшӑнма вӑхӑт тупать. Туссем, апла пулсан Иринӑпа ҫывӑхрах паллашар-ха. Муркаш районӗнчи Анаткас Хачӑк ялӗнче тӗлӗнмелле алӑсти пурӑнать. Маҫтӑра районта ҫеҫ мар, республикӑра та лайӑх пӗлеҫҫӗ. Сӑрласа илемлетнӗ йывӑҫ япаласемпе вӑл Мускаври тата ытти хулари куравсене хутшӑнать. Час-часах ҫӗнтерӳпе таврӑнать. Ирина Ильинан матрешкисене, савӑт-саписене, алӑ-сулӑсене пӑхса ытарма ҫук. Ирина, каласа пар-ха тархасшӑн, санӑн ӳкерес ӑсталӑх ӑҫтан туптаннӑ? Ӑҫтан килнӗ вӑл санӑн? Эп пӗчӗкренпех ӳкеретӗп. Манӑн кукамай тӗрлеме юратнӑ, ҫыхма юратнӑ. Халь те ҫӳменкех ӗҫлет вӑл, тӗрлет, ҫыхать, ҫӗлет. Мама вара ӳкерме юратнӑ. Кукамран вӗренсе пынӑ, хӑйӗн амӑшӗнчен вӗренсе пынӑ. Мана та ҫавнашкалах тӗрлеме, ҫыхма, ӳкерме вӗрентнӗ. Мама эпир пӗчӗккӗ чухне те гараж чӳречисем ҫине ӳкеретчӗ. Пирӗн килте те стенасем ҫинче ӳкернӗ ӳкерчӗксем яланах пулнӑ. Гараж алӑкӗ те пирӗн. Халь те паянхи кунччен те ӗнтӗ ӳкерчӗк пур унта. Апла пулсан эс мӗн пӗчӗкренех ӳкеретӗн? Мӗн пӗчӗкренех. Ирина, эсӗ аслӑ пӗлӳ ӑҫта илнӗ? Шкул хыҫҫӑн эпӗ ӳнерпе графика факультетне вӗренме кайрӑм. Унта 5 ҫул вӗренсе тухрӑм. Хӗрлӗ дипломпа вӗренсе пӗтертӗм. Халӗ ӗнтӗ Аксар студинче ӗҫлетӗп. Режиссер, оператор пулса пушӑ вӑхӑтра ӳкеретӗп, ҫав ӗҫе пӑрахмастӑп. Ҫак матрешкӑна тума Ирина каласа пар-ха пире тархасшӑн, мӗн вӑхӑт хушши кирлӗ? Кунта матрешкӑсем нумай, пысӑккинчен пуҫласа пӗчӗкки таранах. Пӗр-икӗ сехетре Чӑн малтанах ӗҫе тӑма пулать. Йывӑҫран касса кӑларнӑ сехете малтан туянатӑн? Чи малтан туянатӑп. Кайран эпӗ ӑна лайӑххӑн якататӑп шкуркӑпала. Вара клейпала, шывпа клей хутӑштарса сӗретӗп. Краска ытлашши кӗрсе ан кайтӑр тесе йывӑҫ ӑшне. Кайран вара шурӑпа сӑрлатӑп. Чи малтан хӑй мӗнле пулмаллине шурӑпа вара тӗрӗл-тӗрӗл илемлететӗп. Ҫакӑн хыҫҫӑн сӑрланӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пеккисем пулса тухаҫҫӗ ҫиелтен вӗсене лакпа сӑрлатӑп. Кун пек йӑлтӑртатакан укҫасем пур кунта. Вӗсене ҫавӑн пек хутран касса тунӑ, йӑлтӑркка хутран ҫыпӑҫтарса хунӑ эпӗ ӑна. Ҫавӑн пек пулса тухать. Ҫакӑн пек пыл чӗресем те ӳкеретӗп. Кунта чӑваш пылӗ тесе ҫыртӑм. Чӑваш тӗррисемпе, ӳрерсемпе илемлетрӗм ӑна. Ӑста алӑра ӗҫ вӗрет теҫҫӗ халӑхра. Алла киҫтӗкпе кӑранташ тытнисӗр пуҫне тӗрлеме те вӑхӑт тупать Ирина. Ҫакӑн пек чӑвашла тӗрӗсемпеле, йӗрӗшсемпеле платье ҫӗлерӗм. Тӗрлеме пуҫланӑ, тӗрлесе пӗтереймен-ха эпӗ ӑна халь. Мала тӗрлесшӗн. Чӑваш кӗпи вӑл манӑн вӑрӑм. Ҫавнашкал хальхи чӑваш кӗпи. Ҫакӑн пек пуҫа тӑхӑнмалли хӑю та тӗрлерӗм. Тӗрлӗ шӑрҫасемпе, укҫасемпе эрешлерӗм. Ирина ҫемйинче пурте пултаруллӑ. Амӑшӗпе кукамӑшӗ сӑрлаҫҫӗ, тӗрлеҫҫӗ, ҫыхаҫҫӗ. Пиччӗшӗсем вара йывӑҫран тӗрлӗ кӗлеткесем касса кӑлараҫҫӗ. Манӑн кукамай ҫакӑн пек илемлӗ куклӑсене валли тумтирне ҫӗлет. Укҫасенчен ҫавӑн пек амасем тӑвать. Чӑваш ку пирӗн Муркашӑн чӑваш тумтирӗ. Вӗсене ҫакӑн пекех пирӗн чӑваш хӗр кашни районӑн хӑйӗн тумтирӗ. Пирӗн Муркашӑн те ҫакӑн пек. Вӗсене илемлетет, вӗтӗ шӑрҫасемпеле ӗҫлет. Вӑл 85 ҫулта ҫавӑн пек ӗҫлесе ларать. Туянас текенсем пулмаҫҫӗ-и унӑн вӑл илемлетнӗ пуканесене? Пуканесене илеҫҫӗ, пир сутатпӑр вӗсене. Парне валли те илсе каяҫҫӗ. Ирина, тавтапуҫ пире хӑвӑн ӗҫӳсемпе паллаштарнӑшӑн, сана пултарулӑх ҫулӗнче ӑнӑҫу сунатпӑр, сан малашнехи ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем пурнӑҫланса пыччӑр. Хисеплӗ куракансем, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Тӗлӗнмелле, ҫапах та Раҫҫейри 45 хулари пин-пин арҫын хӑйсем юратни пирки пӗлтернӗ. Тепӗр савӑнӑҫлӑ хыпар. Пирӗн кӑларӑма хутшӑннӑ Алена Тимкова нумаях пулмасть Василий Алтуховпа туй кӗрлеттерчӗҫ. Ӑна эпир чун-чӗререн ҫак савӑнӑҫлӑ пулӑмпа саламлатпӑр, телейлӗ пулӑр. Алӑ ҫӑмӑл пулчӗ курӑнать. Паянхи кӑларӑма хутшӑнакан Женя Васильева та ӑнӑҫу сунатӑп. Салам, Женя. Салам, Регина. Мӗнле пурӑнан? Лайӑха, хӑвӑр мӗнле пурӑнатӑр? Аванах пурӑнап-ха. Женя, питӗ санпа паллашас килет-ха. Хамӑн телекуравҫӑсене те сан пирки каласа парас килет. Паллаштар-ха. Эпӗ 18 ҫулта. Тӑвай районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ вара Чӑваш патшалӑх университетӗнче строительнӑй факультетра вӗренетӗп, иккӗмӗш курс ҫинче. Ҫак професси мана питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен хальхи пурнӑҫра вӑл питӗ кирлӗ. Халь пур ҫӗрте те ҫӗнӗ ҫуртсем, объектсем вот халь ҫак пӗлтӗр универсиада пулнӑччӗ. Унта мӗн чухлӗ ҫӗнӗ объект строить турӗҫ. Ҫавӑнта питӗ нумай инженерсем, проектировщиксем кирлӗ пулчӗҫ ӗнтӗ вӗсене. Ҫак профессине мана атте те суйласа илме пулӑшрӗ. Мӗншӗн тесен мана пӗчӗкрех кирпӗч хума, никӗс яма вӗрентрӗ. Юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ халӗ волонтерствӑпа хастар ӗҫлеме тӑрӑшатӑп. Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма, ҫӗнӗ спортсменсемпе калаҫма, ҫӗнӗ ҫӗршывсем ҫинчен пӗлме мана питӗ килӗшет. Женя, волонтерство тенӗрен вот мӗне пӗлтерет-ха вӑл? Мӗнле ҫав юхӑма лекрӗн-ха, каласа пар-ха. Волонтерство юхӑмне мана юлташ Володя Миронов чӗнсе илчӗ. Эпир юлташсемпе, студентсемпе тӗрлӗрен хуласене, республикӑсене кайса килтӗмӗр. Ҫулталӑк вӗҫӗнче вара Белоруссине те кайса килтӗмӗр канма. Малашне те волонтерствӑпа ӗҫлеме хастар эп. Женя, а сана мӗнле хӗрсем килӗшеҫҫӗ-ха? Мана ырӑ кӑмӑллӑ, пуҫаруллӑ, ӑслӑ хӗрсем килӗшеҫҫӗ. А сан хальхи вӑхӑтра хӑвӑн хӗр пур-и-ха? Ҫук ҫав. Халь сесси, унта сивӗ, хӗлле. Вӗренмелле те ӗнтӗ, кӗнекесемпе ларан та хӗрсем валли вӑхӑт ҫук ӗнтӗ. Кала-ха мана, эс каларӑн спортпа туслӑ тесе, а вот халь, хӗллехи вӑхӑтра сан ҫав турник ҫинче кӑштах кӑна хӑвна кӑтартма ҫӑмӑл-и? Е йывӑртарах пулать-и? Ҫӑмӑл. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑхӑр, вуннӑ. Маттур! Ҫитет, ҫитет, Женя, ҫитет! Та нумайрах тутарне пӗлеп-ха эпса. Ҫакӑнпа ҫырлахап пӑрсампа. Пирӗн корреспондент Светлана Ликимова пӗр сехет каялла таҫта ҫухалчӗ. Ташлама пуҫларӗ те ӗҫ пирки мансах кайрӗ. Эсир ӑна тӗл пулсассӑн ас тутарӑр. Нумайӑн тӑпӑртаттӑр унта. Салам! Чи малтанах, хаклӑ юлташсем, сиртен каҫару ыйтатӑп. Паян нумай калаҫма пултараймастӑп. Эпир Лена Серебрякова ташӑҫӑпа пӗр сехет каяллах шӑмшака ҫемҫетме пуҫланӑ. Тӗрӗссипе каласан, эпӗ халех ывӑнтӑм. Тӑваттӑ. Кӑна ӑнлантарса халь чӗркуҫҫине ҫӳлелле ҫӗклетпӗр, ҫурма тӳрӗ тытмалла. Хатӗр-и? Хатӗр. Хырӑма чикмелле кӑштах. Вот ҫакӑн пек. Халӗ малтан сулахай чӗркуҫҫине ҫӳле ҫӗклетпӗр, кайран сылтӑм чӗркуҫҫине ҫӳле ҫӗклетпӗр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Маттур. Халӗ вара ура шӑммисене ҫемҫетмешкӗн вырӑс ташши хусканӑвӗсене тӑватпӑр. Раз, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Малтан сикес пулать. Сикнӗ чухне сулахай урана ҫӳлелле хӑпартатӑн. Пӗрре. Пӗрре. Кайран вара ҫаврӑнатӑн тепӗринне иккӗ. Иккӗ. Кайран вара чупнӑ евӗр хускану тумалла. Пӗрре, иккӗ. Пӗрре, иккӗ. Маттур. Кайран тепӗр урапа урасене улӑштаратпӑр. Халь теперь тепӗр енне тӑватпӑр. Ҫавӑн пекех урана хыҫала, умнелле яратпӑр. Ҫавӑн пекех чупнӑ евӗр хускану туса илетпӗр. Вырӑс халӑх ташшине эпӗ халиччен телевизорпа тата тӗрлӗ концертра ҫеҫ курнӑччӗ. Хӑҫан та пулин хам та ташша ярасса шутламанччӗ те. Эсир те экран умӗнче ахаль ан ларӑр, килелле пушмак сырӑр та пирӗнпе пӗрле вырӑс халӑх ташшине вӗренӗр. Лена, пирӗн рубрика мӗн ятлӑ? Тӑпӑр-тӑпӑртак. Вара хӑҫан тӑпӑртатма пуҫлатпӑр? Света, ку балеткисемпе сан тӑпӑртатма, сана тӑпӑртатма йывӑр пулать. Ҫавӑнпа та сан ятарлӑ пушмак тӑхӑнас пулать. Ҫакна-и? Тӑхӑнса пӑх, сана юрама тивӗҫ. Тӑпӑртатма хатӗр-и вара Света? Хатӗр. Малтан эпӗ тӑпӑртатнине пӑх, кайран вара пӗрле тӑпӑртатса пӑхатпӑр. Хам та Света, кун пек эсӗ ача садӗнче тӑпӑртатнӑ. Вырӑс ташшинче вара кун пек тӑпӑртатмаҫҫӗ. Хатӗре туса юлтӑна? Пуҫра тӑрса юлчӗ те урисем итлеҫ-ши? Кайрӑмӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пулмасть манӑн ку. Тепӗр хут майӗпенерех туса пӑхатпӑр, кайрӑмӑр. Икӗ сехет иртрӗ, виҫӗ сехете те кайрӗ пулмалла. Вырӑс ташшинчи пӗр-ик хусканӑвне ҫеҫ тума вӗрентӗм. Курӑр. Юратнӑ ҫамрӑкӑрсем, эсир ман ҫине ан пӑхӑр, эп ташла пӗлместӗп. Лена ҫине пӑхӑр, вӑл ташла пӗлет. Чипер юлӑр. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер.